Asmi d-kecmeɣ di lɛesker, iɛedda waggur, umbeɛd yekker ṭṭrad gar tmurt n Lezzayer akked Merruk. Ṭṭrad-agi mgal Merruk ur yesɛi ara akk lmeɛna. Imerrukiyen d atmaten-nneɣ. Ula d nitni ttmeslayen tamaziɣt. Medden merra qqaren-iyi ad tesɛeddiḍ tiswiɛin yelhan di lɛesker. Di lɛesker, ad temlileḍ timital-ik, ad tmagreḍ ilemẓiyen i d-yekkan si rebɛa tiɣmar n tmurt n Lezzayer. Lameɛna, deg wul-iw ttwajerbeɣ ad sɛeddiɣ taswiɛt taseṭṭaft. Kuferraɣ aṭas di lɛesker. Ttwaḥqareɣ xaṭer d amsedrar i lliɣ. Ḥeqren-iyi Waɛraben. D tikkelt tamezwarut di tudert-iw i ǧǧiɣ tamurt n Leqbayel. D tikkelt tamezwarut i ǧǧiɣ tawacult-iw, i ǧǧiɣ tamurt n temẓi-w. Tella ḥaca yiwet n lḥaǧa di ddunit i ḥemmleɣ. Idurar n Ǧerǧer. Lameɛna, terra-yi tmara ad beɛdeɣ fell-asen aṭas n lweqt. Ad s-tiniḍ d aɣummu n rrṣaṣ i yeɣlin s aqerruy-iw. Di lɛesker, ḥusseɣ iman-iw d aberrani. Dinna, ur heddren ara s teqbaylit, wama d nekkini, ur ttmeslayeɣ ara s taɛrabt. Ad s-tiniḍ qelɛen iẓuran-iw. Imḍebbren-iw ttmeslayen taṛumit, wama d iɛsekriwen nniḍen ur heddren ara taṛumit akken ilha. Iwɛer-iyi ad uɣaleɣ seg-sen. Iɛsekriwen wiyaḍ zgan ttlaɛaben-iyi. Kul ass ttnaɣeɣ yid-sen. Umbeɛd kul tikkelt ttarran fell-i llum. Meḥsub qqaren i yimḍebbren belli d nekkini i ttḥewwisen fell-asent. Ihi kul tikkelt d nekkini i ṭṭeggiren ar lḥebs n lɛesker. Ḥesben Iqbayliyen d iɣersiwen. Sɛeddan fell-aneɣ lbaṭel. Lbaṭel-agi yekka-d si karuh-nsen. Kerhen Iqbayliyen. Sbehdlen-aneɣ. Kksen fell-aneɣ sser. Ɣef annect-agi i bdiɣ ad kerheɣ lɛesker akked ddewla n Lezzayer. Meqbel i d-kecmeɣ di lɛesker, di leɛmer-iw ur iɛedda fell-i lḥaǧa yecban wagi. Lemqadra d lḥerma d lsas ɣef yebna yidles n Leqbayel. Di tmurt n Leqbayel, ma yiwen ad s-yekkes lḥerma ɣef wayeḍ, wayeḍ-nni ur yettsusum ara alamma yerra-d ttaṛ-is. Iqbayliyen zemren ad nɣen ɣef lǧelt n lḥerma. Nekkini di tudert-iw, zgiɣ ttawiɣ-d ccwal ɣef lǧelt n lḥerma. Di lɛesker, ufiɣ kra n Yiqbayliyen nuɣal d imeddukal. Neɛdel am iḍuḍan ufus. Tikwal, qqareɣ-asen i Waɛraben belli nekkini d Aqbayli, mačči d Aɛrab. Kul mi ara sen-qqareɣ annect-agi, ɣellin deg-i. Yiwet tikkelt, ḥarbeɣ ɣef yiwen Uqbayli yettwaḥeqren. Imir-nni, yella yiwen umḍebber isbehdilen aɛsekriw aqbayli. Amḍebber-nni yesteqsa-t-id lḥaǧa s trumit. D acu kan, aqbayli-agi ur yefhim acemma, xaṭer ur ihedder ara tarumit. Amḍebber-nni yesḥerq-it, xas akken yeẓra belli ur yefhim iqiḥ. Ihi ruḥeɣ s aqbayli-nni bac ad k-as-sṭerjmeɣ. Amḍebber-nni irgem-iyi. Dɣa ḍsen fell-i iɛsekriwen wiyaḍ. Iqas-iyi, xaṭer skecmeɣ iman-iw deg wayen i yi-yexḍan. Iḥettem-iyi ad murdeɣ ɣef zzǧaǧ. Mi d-kfiɣ, jerḥen tigecrar akked iɣallen-iw. Xeddmeɣ ayen umi zemreɣ bac akka ad ssufɣeɣ iman-iw si ǧahennama-agi. Yiwwas, wteɣ-asen ajewwaq i wakken ad iyi-ɛemden ad uɣaleɣ ɣer tmurt n Leqbayel. Uriɣ tabrat s ufus-iw azelmaḍ. Di tebrat-agi, rriɣ iman-iw amzun d yemma i tt-yettarun. Uriɣ belli baba yuɣal-d si Fransa s yiwet trumit, yerna yebɣa ad iɛawed zzwaǧ yid-s. Ruḥeɣ s aqerru n lɛesker, uriɣ-as tabrat-agi. Din din iɛemmed-iyi ad ruḥeɣ tlata n wussan. Lameɛna ur qqimeɣ ara 3 eyyam. Qqimeɣ 10 n wussan. Asmi d-uɣaleɣ ɣer lɛesker, seṭṭlen acebbub-iw, dɣa ḍeggren-iyi ɣer lḥebs n lɛesker. Ḥaren-iyi 15 n wussan dinna. Sɛeddaɣ tiswiɛin timcumin di lɛesker. Di tegnatin-agi, tella ḥaca yiwet n lḥaǧa i yi-iselken si leḥzen. tamedyazt. Tamedyazt d ddwa i yi-d-yefkan ṣṣber i wul-iw. Kul mi ara stufaɣ, ttaruɣ isefra. Qqimeɣ ɛamayen di lɛesker. Asmi d-ffɣeɣ, ukiɣ deg yiman-iw belli ahil n lɛesker yesɛa ḥaca yiwen iswi: tugdi n ddula. Asmi ad yekfu lweqt-is di lɛesker, Azzayri ilaq ad yefhem yiwet tɣawsa. Di tmurt n Lezzayer, bac akka ad yidir di talwit, ilaq ad iknu. Wama d nekkini, yeḍra-yi unemgal. Nekkini, asmi d-kfiɣ lweqt-iw di lɛesker, ččiɣ timest. Beggseɣ ad wteɣ ɣef izerfan-iw kter n zik.